I believe I can fly. I believe I can touch the sky. A ver, probemos este. Driver! Y este. Este otro. Level up! Mighty Jump! Mighty Kick! Mighty Action! Oye Isa, ¿qué haces? Estoy probando efectos para los videos. Tenemos trabajo. ¿Qué trabajo? Tenemos que hacer un video clasificatorio para un torneo de Loquendo. ¿Un torneo? Genial, ¿puedo narrar el video esta vez? Sí, claro, además puedo probar, mi nueva intro, la hice para ti. Para mí. ¿En serio? Gracias Isa, te lo agradezco. Bueno, hoy es tu día, ya está todo listo, solo lee el guión y empecemos. Bueno, como dijo Isa, comencemos con el video. Corre la nueva intro. Dressed like a silhouette, catching darkness in her eyes. Suddenly out of nowhere, light out and diamond day. You're not the chosen one, you just saw my heart for a while. You're a sinner, broken dagger, you hold me down. I'm choking, lighting up. You're a sinner, you're just a silhouette. You're just a silhouette to me. You're not the chosen one, you just stole my heart for a while. You're a sinner. Hola, mi nombre es Isaac Alexander, el Kaiser. ¿Y, te crees gracioso, maldito homosexual? Al parecer no corrigió el guión. En fin, empecemos de nuevo. Hyper Clock Up! Hyper Clock Over! Hola mis hermosos monstruos oscuros o luminosos, les saluda Alexa King la Arlequina, la maestra del horror. Como vieron en el relleno, este es un video de inscripción para el torneo Cortos Loquendo. Para no hacerlo monótono, hoy haré un pequeño análisis a un tema del GTA Vice City. Al tema que me refiero es, la vida es una lenteja. No me extenderé mucho, solo diré de dónde proviene la canción. El tema es interpretado por una banda ficticia del mismo videojuego llamada Una Esta. Su compositor es Craig Conner, compositor, músico y productor de la propia compañía Rockstar Games. Nota, cuando busqué información sobre sus composiciones, también compuso mi tema favorito del GTA Vice City, Yo te miré. Curiosamente este tema en particular es exclusivo del juego. Nunca fue interpretado en vivo, aunque hay parodias en internet o referencias sobre este tema musical. Y así termina el video. La verdad no hay mucho más que decir de este tema, ya que es un tema simple, y no hace falta un análisis en profundidad. Te saluda Alexa King la Arlequina, que tengas dulces sueños conmigo, hasta la próxima.